Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di now ya so e teki prati na a di 47 edeman CARICOM miti makandra, miti ai fu ai nanga a ministri fu Canada fu Internationale Ontwikkeling, Ahmed Hussen. Tu sani presidenti Chandrikapersad Santokhi tyaka fesi, a taki a mu moro makriki gi Srananman nanga borgu fu tra CARICOM kondre fu go na Canada, so den mus luku a visum tori. Owktu a kraka di Canada e kraka skowtu fu NAMCU fu Sranan, te wi e taki abra tiriman fu skowtu, a abi a winsi taki a sani disi, a stinga disi go moro fara. Trow nanga fertrow na tu wortu di yu no kan lusu fu makandra. Nanga disi Boy Scouts Sranan e prakseri a di fu 100 yari di den tapu difrenti sani den orga ini a wiki fu den feryari fu NAMCU a tapu 2 te nanga 9 fu yuli. Padvinderij na wan bigi fundasi te wi e taki abra meki yonguwan kon leki fa den mu de. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di abi na ambra ini anu nownow de leki chief scout, fu di a no de, a meki a ministri fu wrokoafersi Masra McAndrew representi en. Na a business kon makandra a tapu a di 47 CARICOM edeman kon makandra, presidenti Chandrikapersad Santokhi aksi den memre fu denki a tori san a weer, a klimaat e du nanga ala wi prangrontori. Sranan nanga Guyana nownow de, presidenti taki abi a feti kontrari bigi drei nanga hebi alen. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.